¿Os acordáis del vídeo de qué es el bruxismo? Pues hoy vamos a saber si hay una relación directa del bruxismo con el estrés, con la ansiedad y con los problemas emocionales. Hay un patrón común entre el bruxismo de día y el bruxismo nocturno. Es el estrés. El estrés es la enfermedad del siglo XXI. Prácticamente todas las personas que vivimos en el primer mundo tenemos estrés. ¿Por qué? Pues porque vamos a todos sitios muy rápido. Los problemas emocionales se nos acumulan, las prisas, el día a día. Cuando pasamos al subconsciente, por la noche, tenemos la sensación de no descansar bien. Nuestra columna no descansa en el colchón y la almohada en muchas ocasiones no alinea la columna cervical y produce que nuestro cuello, nuestra musculatura se sobrecargue. La musculatura masticatoria es la musculatura más fuerte de todo nuestro cuerpo. Es una articulación que tiene mucha carga. Durante la noche, esa musculatura no tiende a relajarse cuando tenemos estrés, está íntimamente relacionada con las emociones. Por lo tanto, el rechinar de dientes, el crujir y la aceleración del desgaste de la dentina y de la capa protectora de nuestros dientes hace que se acelere ese proceso de desgaste. Si te ha ayudado nuestro vídeo, suscríbete a nuestro canal dándole a la campanita y dale al like. Nos ayuda mucho a seguir haciendo nuevos vídeos.